أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد كل الحمد لرب العالمين وحده، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد من لا نبي بعده. أوصيكم عباد الله، أطيعوا الله رحمكم الله، أيها المسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, ваъзабыз бек агьамиятлы затны гьакъындан. Кёбюбюз оьзюнден, оьзюн унутуп, бизин эсибизден чыкъгъан затны гьакъындан, яшлагъа тарбия бермекни гьакъындан болажакъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Сыйлы болгъан Есибиз Къуран каламында айта: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Гьей, иман салгъан муъминлер, сакълагъыз оьзюгюзню де, яш авлет агьлюлеригизни де сакълагъыз жагьаннамны отундан. Есибиз Аллагь буюра биз сакълангъанны. Башгъа Къуран аятында Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Эренлер, эргишилер къаввамунлардыр. Къатынгишилени уьстюне салынгъан бийлеридир къатынгишилени. Ай, аманат берилген эргишилеге къатынлар саялы да, уланлар, балалары саялы да жавап бермек. Биз къаввамунларбыз, къардашлар, инбашлагъа салынгъан аманат. Расулуллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Сизин гьар биригиз къойчудур. Сизин гьар биригиз жаваплыдыр. Ва масъулун, жавап алажакъ Аллагьу Таала. عن رعيته, не зат саялы жавап бере бусакъ, шо зат саялы Аллагьу Таала жавап алажакъ. Къатындан да алажакъ, эренден де алажакъ. Гьар биригиз, дей Пайхаммар. Гьар биригиз сизин раин, орусча пастырь дей, къойчу. Бизин тил булан къойчу, тек жаваплы гьар бир оьзюню малына да, агьлюсюне де, яшларына да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: كل مولود يولد على فطرة الإسلام. Гьар бир тувагъан гиччи яш ислам динни тазалыгъында тувады, фитрат. Ислам динни таза кюйде тувады, капирлени яшлары. Гьар бир мавлуд, янгы тувагъан яш таза болуп тувады. Амма шону капир этегенде, мажус этип, отгъа къуллукъ этегенде, еврей этип, христиан этегенде, ону ата-анасыдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ажайып зат. على فطرة الإسلام деп айтды Пайхаммар. Ислам динни тазалыгъында. Гиччи яш, мисалы, гиччи яшны таза япыракъ йимикдир. Таза листок йимикдир. Не затдан шону толтурсакъ, шо затны алажакъбыз. Черновик этсек, шо пасакълыкъ болажакъ. Арив мекенли, шону таза листни, таза япыракъ йимик, ислам динни тазалыгъында тувгъан сонг, таза тарбия берсек, биз шондан асил ислам динни къоччагъын алажакъбыз. Къуранда Аллагьу Таала васияны гьакъындан айтып, يوصيكم في أولادكم деп айта. Васият этилинди сизге уланларыгъыз булан. Уланларыгъызны уьстюне тюшюгюз. Къарагъыз, балаларыгъызгъа тарбия беригиз деп айтып, Къуранда Аллагь эсгере. ألزموا أولادكم. Уланларыгъызгъа хас, уланлар ва къызлагъа уьстюне туруп, даим внимание беригиз деп айта гьадисде. ألزموا أولادكم. Уьстюнде туругъуз. وأحسنوا أدبكم. Ва эдеплендиригиз оланы. Эдеплерин яхшы этигиз деп айтып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айтды. Бир бай пача болгъан, мусулманланы пачасы. Уланына къатын алмагъа деп айтып, вакъти етишген заманда, баягъы пача кимни де алма сюймеген. Бу пача бары да халкъгъа белгили этип билдирген, уланыма къатын алажакъ эдим. Гьали сизден мени требованиям, Шу гече гьар биригиз, кимни къызы Къуранны гёнгюнден билегенлер, майчыракъны, свечаны ягъып салыгъыз деп айтып, билдиригиз деп. Булай столгъа салгъан майчыракъ болмагъан, накъ булангъы, къырда янагъан майчыракъ булан билдирерсиз деп айтды. Артда шо гече шу шагьар бары да савлай шо накъ булангъы майчырагъы ярыкъ бере болгъан. Сав шагьар ярыкъ бере болгъан. Къуранны гёнгюнден билеген кимни къызы бар буса, ярыкъ этсин деген. Гьали экинчи гече болгъан заманда бу пача айтгъан: гьали ким факъигь, шариатдан англаву бар къызлар, къыз яшы кимни бар буса, шо белги салсын, шо майчыракъны якъсын. Артда шагьарны яртысы ярыкъ бере болгъан. Ислам гьукумат болгъан озокъда. Биз де бусурманларбыз, альгьамдулиллагь. Нечик ажайып затдыр. Къыз яш, уланланы гьакъындан сёз тюгюл. Къыз яш, сав шагьар ярыкъ бере болгъан Къуран, экинчи, шариатдан англаву бар адам, ярты шагьар. Уллу ажайып тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары булан олтуруп турагъан заманда хабар-хабарлап, кимни бир къызы, эки къызы бар буса, шо адамгъа, ким шону тарбияласа, шо къызны тарбиялап, эрге берсе, шо адамгъа женнет бар деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир асгьаба къычыргъан: «Я Расулаллагь, уьч къызым бар». Сагъа да женнет. «Я Расулаллагь, уьчден кёп, дёрт-беш болса да, дёрт-беш болса да, мекенли тарбиялап эрге берсе, дин булан, шогъар да женнет бар», — деп айтгъан. Уллу сююнч тюгюлмю, къардашлар? المثل الأعلى للأطفال. Алимлер айта, рагьимагьумуллагь, ата-анада мисал бардыр балалагъа. Ата-ана аввал башлап мисалдыр балалагъа. Улан яш атасына ошама сюе, къыз яш анасына ошама сюе. Алимлер китапларда шулай яза. Салагьуддин Айюби, биз оьзюн таныйгъан, Иерусалим деп айтагъан, бусурманланы зияраты, бусурманланы уьчюнчю сыйлы шагьары, биринчи къыбласы Палестинадагъы, шону оккупировать этген заманда капирлер, шолардан къолдан чыгъарып алгъан адам Салагьуддин Айюби. Салагьуддин Айюбини ата-анасы къошулма сюйген заманда бир алим гишини янына барып, атасы жагьил болгъан. Барып алим гишини янына айтгъан: «Мен къатын алма сюемен. Олай къатын, оьзю магъа бережек, тарбиялажакъ, шо шагьарны капирлени къолундан чыгъарып алагъан улан тувдуражакъ къатын сюемен». Бу алим къабул этип, ойлаша туруп, бир замандан гетип, озокъда, Аллагьу Тааланы къадары, бир заман гетген заманда бир къыз яш геле муну къырыйына. «Гьей алим, мен эрге барма сюемен. Олай эр табып магъа, гьакълашып, токъташып, бир герти тарбия берип, шо Иерусалимни капирлерден алагъан улан табып». Шонча да, орусча айтгъанда, плачевный состояние болгъан. Шонча да бек аччы заман болгъан. Бусурманланы шагьарын къолундан чыгъарып, капирлер алгъан заманда, гьатта гиччи яшдагъы ерли Иерусалимни завоевать этме сюе болгъан бусурманлар. Шолай момент гелип, алимни къырыйына баргъан, гьакълашып, Аллагьу Тааланы къадары бу, сёйлешип баргъанда йимик. Алим гиши гьали ойлашып, буланы къошгъан, бир этген. Булардан да улан тувгъан. Салагьуддин деп ат берген. Атасы давчу болгъан, мужагьид болгъан, Аллагь ёлунда дав этеген адам. Бир момент атасы гелеген заманда къарай, Салагьуддин уланы къайырылгъан ерде ойнап тура яшлар булан. Ачуву чыгъып, атасыны тутуп гётерди деп айта. Бек мазаллы гиши болгъан атасы Салагьуддинни. Гётерме де гётерип: «Эй балам, мен сени ананг булан къыйналып, тарбиялап оьсдюрмейбиз, сен къайырда, топуракъда яшлар булан ойнасын учун. Биз сени оьсдюребиз, тарбиялайбыз, шо капирлер бусурманлардан алгъан Иерусалимни шолардан къолундан алып чыгъарып, бусурманлагъа берсин учун тарбиялайбыз», — деп айта. Шолай айтып, шо мазаллы уллу ата ерге йиберди деп айта уланын. Улан тюшген, башын гётерип оьрге къарагъан атасына. «Авуртдуму?» «Авуртду». «Неге йыламайсан дагъы?» Къарагъыз гиччи яшны жавабына. «Неге йыламайсан дагъы?» «Шо Иерусалимни капирлерден къолундан чыгъарып алып, бусурманлагъа бережек улангъа йылама тюшеми дагъы?» Ажайып тарбия тюгюлмю, къардашлар? Салагьуддин Айюби, муна булай бола эренлер, альгьамдулиллагь. Бизин тарихибизде ислам дин тарих булан байбыз, бусурманлар. Уьлгю алмагъа зат бар. «لسان الحال أنطق أو أفصح من لسان المقال», — дей. Сёзден эсе, биз оьзюбюз гёрсетеген примерибиз, бизин этеген бек афсагь, бек фасигьдир, бек доходчивыйдыр дей. Къолун тутуп яшны межитге алып гелсек, къолун тутуп тарбия бере туруп дарслагъа алып гелсек, балам, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, муна булай шагьатлыкъ сала, булай Аллагьгъа инана, булай пайхаммарны гьакъында хабарласакъ, биз айтагъан затдан эсе, биз оьзюбюз гёрсетеген, береген пример, уьйде намаз къыла бусакъ да, дуа эте бусакъ да, ашайгъанда بسم الله الرحمن الرحيم, онг къол булан ашап, онг аякъ булан гирип, сол аякъ булан чыгъып, гьар бир затны уьйрете туруп, муна булай тарбия ислам динини мисалы бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсетген. Гьабжай будайны, оьсюмлюкню чачып, нечик сув тёгюп, къыйналып оьсдюре буса, шо кюйде шо гиччи яшны да къыйналып оьсдюрме тарыкъ. والمرأة راعية деп айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къатынгишилер де жавап бережек оьзлени малларына, балаларына, эрлерини малларына деп айтды. Шу ерде эсге тюше тарихден имам Бухари деп айтагъан гьадисбекни анасы. Эри оьлюп, янгыз къалгъан эки уланы булан. Имам Бухари гиччиден гьафиз болуп, гёнгюнден Къуранны уьйренген. Сокъур болгъан имам Бухари. Уьйренип, гиччи заманы сокъур болуп къалгъан. Сокъур болуп, бир аз заманны гетмей, анасы гече туруп Аллагьгъа дуа этген: «Я Аллагь». Аллагьгъа ялбарып, тилеп, тюшюне Ибрагьим алайгьиссалам гелген анасыны. Ибрагьим алайгьиссалам гелген сонг, бир аздан уянгъан, «Сени уланынг олай болажакъ», — деп айтып, тюшюне айтып, Ибрагьим пайхаммар, бир мезгил заман да гетмей, булар гьажгъа багъып ёлгъа чыкъгъан, онгарылып Макка, Мадинагъа. Барып Каабаны алдында дуа да этип, мезгил заман гетгенде имам Бухариге гёзлери, Аллагьу Таала къайтаргъан гёзлерин. Гёреген болгъан. Имам Бухари шонда къалгъан. Анасындан айрылгъан гиччи яш. Къалып гьадислер уьйренген. Къалып гёнгюнден 600 000 гьадис биле болгъан имам Бухари. Шол ана себеп болуп. Янгыз къалгъан къатынгиши тарбиялагъан олай эренни, олай къоччакъны ислам динде. Биз сагьатда да имам Бухарини гьадиси бар буса, битди, дагъы сёз болмай. Сагьигь Бухари деп айтып, биринчи ерни алагъан Къурандан сонг имам Бухари, радияллагьу ангьу. Уллу уьлгю. Умар асгьабаны къырыйына бир адам гелди деп айта. Бир адам гелме де гелип: «Я Умар, я амирал муъминин, гьей бусурманланы пачасы, мени уланым мени токъалады». Бакъ, булай зат да болуп боламы? Ислам динни тарихинде болмагъан хабар. Атасына улан къол гётереген затмы деп айтып сорав берип, валлагьу аълам. Гел, чакъыр деп чакъыргъан. «Сен неге урдунг атанга?» Неге тюгюл эсе, «Неге урдунг?» деген заманда, «Сен билмеймисен?» Умар асгьаба сорагъан: «Сен билмейдингми де бусурман адамны атасы, анасыны алдында нечик гьакълары барын билмеймисен?» деп айтып сорагъан. «Валлагь, билемен», — деп айтгъан. «Сонг неге токъаладынг?» «Я амирал муъминин, мени атам билмейми экен мени алдымда нечик гьакълары барын мени атамны?» «Биле, айт шогъар шону», — деп айтгъан. Биринчиси, арив къатын алмакъ, иманлы къатын, арив ана тапмакъ баласына. Сонг бала тувгъан заманда арив ат бермек деп айтып санап башлагъан заманда, сонг Къуран уьйретмек деген заманда, шоланы шо этмеди чи де, гьей бусурманланы башы Умар, деп айтды. Барып къайдагъы ташлангъан къараваш, рабыняны алып гелип, 400 диргьамгъа магъа ана этди деген. Шондан тувдум мен деген. Магъа къайдагъы бир жугъала деп айтагъан бир ажайып ат да берди деген. Летучий мышь деп айтагъан маънасы булан. Я язма уьйретмеди, я охума уьйретмеди. Гьей Умар, не гьакъны мен кютейим? Дагъы урмайын, дагъы не этейим мен бугъар, бу магъа тарбия бермеди буса деп айтды. Уллу ажайып иш, къардашлар. Аллагь адашдырмасын бу ёлда. Бек яман замангъа къаршы болдукъ. Бек пасат замангъа къаршы болдукъ барыбыз да. Ажайып заманда яшайбыз. Гелип, бир уллу балагь гелди башыбызгъа, уьстюбюзге. Европа, Европа, цивилизация дей, культура дей. Чыгъып алдыбызгъа сарнап тура. Соцсетлер, телефонлар, интернетлер. Валлагьи, уллу балагь гелди башыбызгъа. Культура Европа деп айтып, къайдагъы тарыкъсыз пасат, къатын гишини эр гишиге ошатма къарап, эр гишини къатын гишиге ошатма къарайлар. Ислам динни тозма къарап не де этип туралар, къардашлар. Къыйналып тарбия бере. Ислам динибиз шунча бай тарихи булангъы тарбия бере бизге. Ёкъ, телефондан къарап, къайдагъы тарыкъсызлыкълагъа, шолардан уьлгю алып, шоланы артына тюшген гьали. Бизин ислам динибизде Авиценна деп айтып, медицинада, орусланы алдында Ибну Сина деп айтып. Эгер де билим якъгъа гирсек, гиришсек, Ибну Сина деп айтагъан адам медицинаны ачып, открытиялар этип, доктор якъдан кёп затны токъташдыргъан, кёп пайда берген бусурман адам, бусурман алим гиши ислам динге кёп открытиялар этген. Географиягъа гиришсек, Пари Раис деп айтагъан, Раис деп арапча главарь деп айтып, Пари Раис деп айтып, мировой картаны къургъан. Шо кёпдей биологияда, астрономияда, математикада. Билим якъгъа гиришсек, ислам динни алимлери токъташдыргъан кёп затны. Валлагьи, Европадан гелмеген бир билим де. Аллагь гьакъ учун, кёп затны ислам динни алимлери токъташдыргъан. Культура якъгъа гирсек, яда башгъа якълагъа гирсек, бизин дагъыстанлы алимни, таныйгъан Абусупиян Акаевни айтып къояйыкъ. Нече тюрлю ажам китап язгъан. Гьатта 2000-нчи йылгъа ерли рузнаманы оьз башы булан, оьз гьакъылы булан язып токъташдыргъан рузнаманы. Бир технология да болмагъан. Шо кёпдей Башларова, имени Башларова деп айтып, Сайфулла Къади, Шадили тарикъатны устазы, Къазанышда гёмюлген, лакиц болгъан, 18 тил биле болгъан. 18 тил биле болгъан. Немислени алдында гьали де абуру да бар, китабы да бар. Дагъы да ислам дин пасатмы? Яда ислам динден алма зат ёкъму бизге? Чыгъып алдыбызгъа къайдагъы затны да сёйлей, къайдагъы затны да гёрсете, башыбызны чырмап тура интернетлер булан яда башгъа затлар булан. Уллу уьлгю бизге Умар Мухтар, Ливияны оккупировать этген заманда Италиягъа къаршы дав этген 20 йылны узагъында. Бизге уьлгю имам Шамил, 25 йылны узагъына къаршы ябушуп тургъан. Бир имам Шамил тогъуз генерал алышынгъан. Янгыз имам Шамил сав яшавун дин ёлуна йиберген. Валлагьи, муна бу затлар да бизге уьлгю. Бу уллу къоччакълар да, мужагьидлер де бизге уьлгю. Аллагь гьакъ учун да бир уьлгю де болмагъан Европадан яда башгъа якъдан. Шу затлагъа тергев этмесек, валлагь, геч къалажакъбыз. Биллагьи, геч къалажакъбыз. Шо кёпдей бизге уьлгюдюр биссагьатгъы бизин положениябыз Буйнакскийде. Барыбыз да таныйгъан Арсланали дадам, устаз, алим, суфий, 10 000-ден къолай алимни охутуп чыгъаргъан. Аллагь рази болсун, даражалары оьр болсун. Муна бизин ислам дин, къардашлар. Россияда белгили аты булан бизин къумукъ Арсланали дадам. Сав дулду дюньяны алимлери этеген затны янгыз бир адам, машааллагь. Аллагь гюч де, савлукъ да, къуват да, тавфикъ да берсин, я Аллагь. Яшланы гьайына алайыкъ, къардашлар. Яшланы гьайын этейик. Валлагь, Аллагьны алдында соралажакъбыз. Дарслар башлагъанбыз, къызланы да къошса, 80 адамыбыз бар. Альгьамдулиллагь, эки жумадан 11 адам Къурангъа чыкъды. Эки жуманы ичинден 11 адамыбыз Къурангъа чыкъды. Бир гиччи яшны токътатып сорайман: «Неге гелмейсен дарсгъа?» — деп айтып, агъам къоймай. «Онда барма, спортзалгъа бар», — деп айтып. Шундай хабар, къардашлар. «Спортзалгъа бар», — деп айтып, межитге барма, спортзалгъа бар деп айтып, я. Эсимде бар, гиччиден охума йибереген заманда бизин атабыз мени де, иними де, Мугьаммат, артгъа бурлукъ деп айтып, машинде гетип барагъан заман, артгъа бурлукъгъанда не затны гёресиз? Ёлну гёребиз. Шо ёл ёкъ сизге деп айтды бизге. Аллагь учун, бугюн йимик эсимде. Шу ёлну ахырына чыкъмай туруп, ёл къайтыв ёкъ сизге деп айтды. Альгьамдулиллагь. Гьёкюнмедик, Аллагь рази болгъунлар. Шо кёпдей иним спорт якъны алсакъ, спортзалгъа бар деп айтамыса, документ алды исламскийден. Нече жюзню гёнгюнден де уьйренди, исламскийде де охуду. Альгьамдулиллагь. Гьали спорт булан заниматься этип Сочиде. Я къардашларым, ислам динсиз спорт боламы? Али асгьаба, шонча белгили, мазаллы, накачанный, орусча айтса, тёшюн, къолларын, гьали понятиялар булан, накачанный адам болгъан Али асгьаба. Намазда эретургъан заманда алды гёрюнмей болгъан тёшюнден. Шо Али асгьаба самый асгьабалар арасында бек билеген болгъан. Бабу мадинатил илм деп айтып. Дин, илмуну, илму шагьарны эшиги деп айтып айта болгъан Али асгьабагъа. Валлагь, къардашлар, тюзетмейбиз. Йиберсек, ахыратыбызгъа да пайда, дюньялыгъыбызгъа да пайда. Бек агьамият бермек тарыкъ. Аллагь насип этсин ва тавфикъ шу башлагъан ишибизни ахырына чыгъармагъа. Шу суббота, Аллагь буюрса, заманы бар адам, сюеген гиши Хасавюртгъа геле, уллу алим Мугьаммад Сайфулла деп айтагъан бизин Арсанали дадабызны уланы. Хасавюртда айтажакъбыз, Аллагь буюрса, бир межитде болажакъ лекциясы. Ахшам намаздан сонг гелегенлер шунда гелерсиз, барма сюегенлер, жыйылып барарбыз Хасавюртгъа, Аллагь буюрса. Бу бир. Экинчиси, интернетге де салдыкъ, халкъгъа да билдирдик, къаттыгюн, бирисигюн, Аллагь буюрса, университетден алып гелебиз охугъан къатынгишилени. Илму мажлис этебиз, ислам динни мажлисин къатынгишилеге. Аллагь буюрса, эртен онъа ярымна-да. Бек тилеймен, къардашларым. Шулай яхшы мажлислер минг яман мажлислени кафарат этедир деп айта гьадис. Йиберигиз къызларыгъызны, къатынларыгъызны, айтыгъыз, билмейгенлеге билдиригиз, етишдиригиз, къардашларым. Иншааллагь. Садагъалар: 50 экмек, Аллагь къабул этсин. Элдисни атасы Денисге 1000 манат дуагъа, яшикден де шу айгъа чыкъгъан 1550 манат. Дагъы да Халимбекавулдагъы къатынгиши биз охутагъанны эшитип, Пазилат бажи 120 Къуран йиберген. 120 Къуран, 100 муаллим саны йиберген, къардашларым. Бир Къуранны 250-300 манатдан санап къойса, 30 000 манат бола. Аллагь къабул этсин. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Садагъаллагьу аль-азим. Алгьамдулиллагьи раббил аламин.